Lalhai pakhatna bung 10. Seba lalnu'n a sir thu. Chun Lalpa hming dinga a thilthaw chungchang thua Solomon hming inthangzie chu Seba lalnu'n a lo hriet chun, thu khir tak taka fie tumin a kuomah a fe a. Chun Jerusalem khuoa hnungzuitu tam tak ṭhuoiin, rimtui le rangkachak tam tak le lunghluhai phurtu sanghawngseihai ṭhuoiin a fe a. Chun Solomon kuom a tlung chun a lungrila a thupai po po chu phawr fai retin ama a biek a. Chun Solomon chun a thu indawnhai po po chu a dawn fai vawng a, lal hriet naw, a hrilfie thei naw hrim a um der naw a. Chun lal Seba lalnu'n Solomon varzie po pohai, a in bawl dam, a dawkana fak ding dam, a upahai ṭhung dan dam, a rawngbawltuhai chang vel dan dam, an inchei dan dam, a no inhlantuhai dam, Lalpa ina an hlan pumrawhmang thil inhlana an hlanhai a hei hmu chun lunglem a nei ta naw a. Chuongchun lal kuoma chun, I thilthawhai hi i varziehai, keia rama inthawka ka lo hriethai kha thuthang indik tak a lo ni ngei hi ti. Nisienlakhawm keiin ka mit ngeia ka hung hmu hma khat chun an hril chu ka lo awi naw a. Chuongchun ngai ta, a zat ve khawm an mi lo hril naw a nih. An hril ka lo hriet nekin i varzie le i ṭhatzie a lo nasa hle lem a ni hi. I mihai hieng i siehlaw, i bula um rawpa i varna thu ngai zing zing hlakhai hi an va hamṭha de aw. Lalpa i Pathien i chunga lawm em em, Israel lalṭhungphaa inṭhungtirtu che hi inpakin um raw se. Lalpa'n kumkhuoin Israelhai hi a hmangai a, chuleiin fel taka rorel dingin lala a siem che a ni hi, a ta. Chun lal chu rangkachak talent 120 le thil rim inhnik tam tak el le lunghluhai a pek a. Seba lalnu'n Solomon thil rim inhnik a pek ang zozaia tam hi a lut ta ngai nawh. Chun Hiram lawng ruol Ophira inthawka rangkachak va phurtuhai khawm chun Ophira inthawk chun almug thing tam tak le lunghluhai an hung phur a. Chun lal chun almug thinghai Lalpa in le lal in inhuonna dingin le hlasaktuhai ta dinga ṭingṭang le perkhuonghai siemna ding chenin a hmang a. Tu chen hin chuong ang almug thing hrim hrim chu a lutin hmu khawm hmu a ni ta ngai nawh. Chun a hnisa naw Solomonin a pek tihai naw khawm chu lal Solomon chun Seba lalnu chu a dit taphawt, a hni taphawthai chu a pek a. Chuongchun a rawihai le a umna ram tieng chun a fe nawk ta a. Solomon a hausakzie le a hming inthangna. Solomon kuoma kum khat sunga rangkachak lut rikzie chu rangkachak talent 666 a nih. Sumdawngtuhaia inthawka lak lut le thil zawrtuhai, Arabia lalhai po po le ram awptuhaia inthawka lut tiem lovin. Chun lal Solomon chun rangkachak sut phekin phaw lien 200 a siem a, phaw pakhat chun sekel 600 a dit a nih. Chun rangkachak sut phekin phaw dang 300 a siem a, phaw pakhat chun rangkachak mina 3 pei a ngai a. Chuongchun chu lal chun Lebanon ram ina chun a sie a. Chun lal chun saiha lalṭhungpha ropui tak a siem bawk a, chu chu rangkachak ṭha chi takin an lun a. Lalṭhungpha hanglawnna chun kalbi paruk a um a, chu lalṭhungpha hnung tieng chu a hung inkuom a, a ṭhungna sirtuka chun kut nghatin a um ve ve a. Chun a kut nghatna bulahai chun sakeibaknei pahni an ngir a. Chun kalbi paruka chun a sirtuka sakeibaknei 12 an ngir a. Chuong ang chu khawlai rama khawm an siem ngai hrim hrim naw a. Chun lal Solomon nohai po po chu rangkachak vawng an na. Chun Lebanon rampui ina bur le belhai po po khawm chu rangkachak hlir hlak vawng an nih. Tangkaruo hrim hrim a ṭhang nawh. Solomon dam lai chun chu chu ieng hua khawm an ngai nawh. Lal chun tuipui chu Hiram lawng ruol inkawppuitu ding Tarsis lawng ruol a nei a. Tarsis lawng ruol chun kum thum dan peia rangkachak dam, tangkaruo dam, saiha dam, zawng dam, arawnhai dam an hung phur hlak a. Chuongchun lal Solomon chun khawvela lal po po chu hausa tak le var tak varna a chun a khum vawng a nih. Pathienin a lungrila varna thu a sie pek chu ngai dingin khawvela mi po pohai chun Solomon chu an hung pan hui hui hlak a. Chun mi tinin lawmman kum tina pek hi neiin tangkaruo bur le belhai, rangkachak bur le belhai, puonhai dam, ralthuomhai dam, thil rimtuihai dam, sakawrhai dam, sabengtunghai dam an hung pek hlak a. Sakawr le tawlailira Solomon a sumdawng thu. Chun Solomon chun tawlailirhai le sakawr chungchuong mihai a ko khawm ṭeu a, tawlailir 1400 le sakawr chungchuong mi 12,000 a nei a, 12,000 a nei a. Chuonghai chu tawlailir siena khuohai, Jerusalem khuoa lal umna a dam chun an umtir a. Chun lal chun Jerusalem khuoa chun a tam em leiin tangkaruohai chu lung ang ela ngai khawpin an umtir a. Sidar thinghai dam chu phaia theichang thing ang ela ngai khawpin an umtir a. Chun Solomon sakawrhai chu Aigupta rama inthoka hung tawl suok an na. Chun lal sumdawngtuhai chun a ruol ruolin an lo khar hlak a, a ruola inchawk pei an nih. Aigupta rama inthoka tawlailir chu tangkaruo sekel 600 man pei an ni hlak a. Chun sakawr chu tangkaruo sekel 350 peiin, chuong ang bawk chun Hit mihai lalhai po po le Suria lalhai khawm an zawr sawng pek hlak a nih.